«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Копыта. Тояк. Копыта, мозги и рога. Тояк мeye һәм мөгөҙ. Копыта, мозги и рога. Тояк мeye һәм мөгөҙ. Глава Башкирии заявил о намерении остановить точечную застройку в рамках своих копыт, мозгов и рогов. Башҡортостандың башлығы үҙенең тояк, мейе һәм мөгөҙө арҡаһында бер урынлы төҙөлөштө туҡтатасағын белдерҙе. Глава Башкирии заявил о намерении остановить точечную застройку в рамках своих копыт, мозгов и рогов. Башҡортостандың башлығы үҙенең тояк, мейе һәм мөгөҙө арҡаһында бер урынлы төҙөлөштө туҡтатасағын белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».